Loi le gol u le nao te ho nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai le salam kahin bol kit uvin. Episode nina ipat masang uvin, ilah uva mi tamtah hi Trinity ho lah a umin, lo Trinity a umin, ahivanga Trinity hin ipi thugin mong mong hi apansat ham ti thubul lam helou tamtah akiumin. Keiman Pa Pathen, ahilouva le Chapa Pathen, ahilouva le Lhagao Pathen chu katahsan e, tin kamchengin akisei pot pot jengin. Ahinla abul hung kipatna, ipi thugin ahung kondohna origin khol louvin akimo jop jeng danin aumin. Guntah jenga ahin khol a ahile, Trinity kiti chu Pathen khat a mihing thum aume tina ahi. Hiche mihing thum ho chu aume ti jeng hilouvin aseichet dan jong hi abul lama ivetna ahile, Pa Pathen tonsot mi aumin, Chapa Pathen tonsot Chapa ahin, Lhagao Pathen tonsot Lhagao ahi. Hiti ho hi atum cheh a um ahiuvin. Hiche atum cheh a um ahivang uvin, aumkhom uva ahile, hiche chu Pathen chamkim hina ahi. Hijeh chun Pa achangseh a Pathen alhing jou pon, ahinla Chapa jong chubangma chun achangseh a Pathen alhing jou pon. Abonchauva Pa equal to Chapa equal to Lhagao hung kigop khom teng le thum hilouvin khat ahin. Hiche khatna chun thum aum uve. Hitia chu atoh khom jiuva Pathen hina chamkim ahi atiu ahi. Chuti chu chutah ana hiten lang hijongle, Bible a Pathen khat aumin, ama chu Lhagao ahin ti ho asei ho, Bible Genesis a kona Thuphon chana Pathen khat, laltouna khat ti thu akimun. Hia chun Pathen chu khat ahi a ahile, mihing thum, three persons hilouvin one person ti ding ahin. Hiche one person ahina dinga chun Pathen chu khat ahin, thilsem a Pa ahina ahin. Thil jouse hung konna tengle Chapa ahina chu tonsot Chapa hilouvin, subject choma isei ding ahin. Tonsot Chapa hilouvin, ama chu amite lhatdohna dinga Bethlehem a ahung penna chu Chapa ahina chu ahin. Chutengle Pentecost ni a kona amithengte koma le asunga hinna a achenna, Pathen amite hin lungsunga hung chenna chu Lhagao Theng natohna chu ahin. Ahinla atong a chu Pathen khat ahin, ama a chun mihem thum hilouvin, Pathen khat joh chu Pa, chule Chapa, chutengle Lhagao, hiche a role anatohna a chun ahung kilangdoh jo bou ahin. Hiche hung kilahdoh jeh a Pathen chu thum, mihing thum hitalouvin, mihem khat joh chu kilah dada choma hung kilah joh ahi, ti Bible isim le akihethei in. Ahinla Trinity ho chun tobang chu tahsan louvin, ahilchetnau, ahilchet themlou tengleu, Pathen thugu loupi tah jeng kisel gu ahi jeh ahin, Pathen loupina chu mihem in abonchan akiseidoh joupoi, tin thutop asem mai jiuvin ahi. Episode masa lama chun thilsem thu a eiho limin ati thu ina seitauvin. Tunia hibang banga chun eiho chesuh utin tia Babel insang kisahna a kam a pao agasuh lamdang dinguva, hilaiya kamcheng eiho ti hung kimang hi isei kit dingu ahin. Genesis bung 11 chang 7 ivetna le, hung uvin kumlhau hitin, apao u gasuh khenpeh u hite. Chutile khat le khat athusei kihetmo un tauvinte, ati. Tichun, anoi sima le, Pakaiyin chuko muna kon chun leiset chungchan soh helin, amaho chu ahin thethang soh keijin ahile. Anoi sim kitna le, hijeh a chu hiche khopi chu amin Babel kisa ahi. Ijeh inem itile hikom muna chu Pakaiyin leiset mite pao asuh khenpeh ahin. Pakaiyin leiset mite pao asuh khenpeh ahin, ti hi. Genesis lama eiho limin sem ute ti thu ina seinauva chun, eiho tin Pathen chun ama limin mi asemin, Pathen chu khat ahina iphotchen uvin. Tuni jong hung uvin ti kamcheng aman jeh ahin, mi tamtah chun Trinity hin Pa, Chapa, Lhagao kikhen theilou ho chu, athum uva chu Pathen khat mihing thum hina a gache uva, mihemte pao agasuh lamdang peh u ahi, ati jiuvin ahi. Adonbutna chu angai ahi. Vana vantilte toh janel sang tamtah aum uvin ti thu Bible a isei tauvin. Job henga Satan in lhepna, asuhnatna ahung lhunsah masanga chun, Pathen laltouna masanga agache jin, Pathen chate punkhomna, Pathen chate kiloikhomna ni a chun, ati hi Bible a chun. Hia chun Job a lekhabu a imu bangin, Pathen chate punkhomna ati a le, vana chu, Pathen chate punkhom ati a le, vantil ho, ahilouva le Pathen sottol seraphim ho, Pathen jenle ho, tama tam simseng lou umin. Tin Satan tua eihon Diabol itiu jong hi. Hiche Diabol jong hi atil a chu vantil ahin. Vantil loupi tah hoitah jeng, akiletsah jeh a leiset a pailha um mihemte hin lhemlha chu ahin. Hiche chu ahi Pathen in eiho lah a mi khat tobang ahitah jeh in ati chu. Adam le Evi anodohna jeh chu. Ajeh chu mihemte chonsetna alhah masanga chu Satan hi Pathen in vanmun a kona ahin nodoh ahitan. Hichun amaho lah a, van mite lah a, mi khat tobang, Diabol tobang, sel le paheh a, Pathen dou a hung pan tah jeh a chun mihem chu anodoh ti thu in aseiyin. Tunia tobang ma chun Babel insang kisah a pao suhlamdangna a hin, Pathen chu hung uvo tia mi thum Pa, Chapa, Lhagao Theng ho chu gache hilouvin, ama chun avanpipui ogin itia, Thulhung Thah lama solchah Paul in asei chu. Hiche ogin sothei, vantil tamtah anei ho toh. Van, heavenly bodies kiti, sappao lama. Hiche van mite ho toh kihouna a chu hung uvin tia chu kamcheng aman ahin. Anoi simsuh kitna le, ijeh inem itile Pakaiyin leiset mite pao chu asuhkhen peh ati chu. Asuhkhen peh uvin ati lou pi. Athum uvin agasukhen uvin ati lou. Asuhkhen singular. Hi, singular ahin man kit in. Ale apao sukhen dinga chun hung uvin atin. Ahivang agasuhkhen a chun Pathen in aman agasuhkhen ahi. Athilbol theina a. Hijeh chun Pathen chu ijakai bol thei ahin. Anop ma ahile tu phatna chilai a jong hi milim semthu banga chu, ahilou meikong banga kilah thei. Hilai a meikong a akilah pet tah a jong chu vannoi mun chom a mi alak, alak, alak taona chu aboncha angai thei tho ahi. Tabang chu Pathen thilbol theina ahi. Hichun hilai muna Pathen khat a kilah hijongle, khulama khun song bangin hung kilah thei intin, khatvei a tu second 1, second 1 sunga hi, vannoi tua mun chom chom mi ijat tao ding ham. Simsen lou tao ding ahi. Hiche tao ho jouse chu kibang chena ama, ama ngaichat dungjui cheh a Pathen chun adonbut thei soh kei ahi. Tabang thilbol thei, ijakai bol thei, Pathen omnipotent Pathen, Pathen chu ahi. Hiche Pathen chu nang le kei mihem ngaidan a chu limited a isem ding hithei lou ahi. Hichun chilai a hin Pathen chun apao agasuh lamdang pen ahi, atin. Chuteng le point nina dingin hilai hi ga be kit leu hen. Trinity hon pansatna aman u. Genesis bung 18 thu isim a ahile, Mamre gangpi phunga aponbu kotphung bula chun sun nisa asat jeh in ana touvin ahile, Pakai ahenga ahung kilah in ahi, tin Abraham thu aseiyin ahi. Pakai henga hung kilah in, aban iga simsuh a, ama jong akhoda in aga vetna ahile vetan, amasanga mi thum ana ding uvin ahi, ati chu. Abraham henga chun gangpi phung koma a in maiya ana touva chun mi thum ana hung kilah in. Hiche mi thum ho toh athusim chu iga sim a ahile, ana lamto in, akeng u sopi go in, a in uva neh le chah ga neh a teng le kalson be dingin Abraham chun alho in. Alho banga chun amaho jong chu akichol tauvin. Ahile aloinu koma chun changbong sem dingin aga hilin, asote khutna chun, bong la galadoh in apeh in an asempeh in ahi, ti thu akimun. Hiche pet lai chun alah uva mi khat chepa chun aloinu Sarah ahin dongin, insunga um thu asei a ahile, kum kit chavang lai kahung, chavang hung lhun tengle, kahung kit tengleu cha napom ding ahitai ti thu aseiyin. Ahinla atahsan lhon lou jeh a chun, adeh in Sarah chu anui jeh in, Isaac nuina ti chu amin chu hung potlona ahin. Hia chun anui thu chu, anui jongle, kahung kit tengle ati jeh a chun, Pathen thu chu aheng uva alhungin, Isaac pen ding thu asei uvin. Ahile chu iga sim kitna, iga sim suh kitna ahile, bung 18 Genesis chang 16 sim a le, chujouvin miho chu chuche muna konin akipatdoh uvin, Sodom lang jonin akalsong tauve. Hiti mihem hung kilang ho chu, mi thum ho chu akipatdoh uvin, Sodom Gomorrah kholang ajon tauve, tin akisunin. Ahinla aban iga sim suh kitna ahile, Abraham chu Pathen in achungchang thu ahin ngaito tan, kathilbol ding ho hi kahil a pha ham, ajou teng namlen hung hiding ahin, chuchu hiding ahin, ama jeh a vannoi pumpi malsom hung chang ding ahin ti ho chu Pathen ama lunggel ngaitona hung kihouna chu hung kijihdoh in. Abana iga sim suh peh kitna ahile chang 22 iga sim a ahile, hitichun miho chu koma konin akiheijuvin Sodom lam jonin ache tauve. Ahinla Abraham chu Pakai masanga chun ading det, ading chah aden jengin ahi. Miho chu adingdoh uvin, akipatdoh uvin, Sodom lang ajon tauve ti akijih in, ahinla Abraham chu Pakai masanga chun ading chah aden jengin ahi ti ahile. Mi thum hung ho lah a chun mi khat chu Pakai ahin, khat chu mi ni chu vantil ahi tina ahi. Ahin sim suh kitna ahile, noilang sim a ahile, Abraham chun ama koma chun, Pakai koma chun, Pakai, mi 50 um le akhopi khu nangin nasuhset da dem? Hinge, ale 45 hitale, jong chu hinge, 40 hitale, hinge, 30 hitale, hinge, ajona, 20 hitale, hinge, 10 um tale, hinge, atina lai. Hung kihou suh peh, hung kihou suh peh thu iga sim chu lai hin akimun ahi. Chang 33 na isim a ahile. Chuin Abraham henga athusei ding aboncha aseisa, aseisoh phatnin Pakai chu ache tai. Abraham vang chu a in mun lama ahung kile kit tai. Bung 19 chang 1 iga sim a le. Nilhah lamin vantil ni chu Sodom ahung lhung lhonin ahile, Lot chu Sodom khopi kelkotna ana tou pet ahin, ti ta chu. Athu hi kijop ahin, abung kikhen jongle. Amasapen a Sodom suhset ding chu Abraham henga galut pauva, Abraham aga hil pauva. Hitia chu che paipai uva, Sodom lang ajot u ti ahin. Pakai vang chu Abraham koma chun aum den in, Abraham jong chu Pakai masanga ading den in, ahinla ache tauve ti ho a chun mi ni ache uvin. Hiche mi ni che ho chu bung 19 chang 1 isim a ahile, Abraham koma kona kipatdoh chu abonchau hilouvin, mi ni chu ache paipai lhonin, Abraham koma kona chun Sodom le Gomorrah chu nilhah lamin ati hi. Nilhah lamin vantil ni chu Sodom aga lhung lhonin. Hiche pettah chun Lot chu khopi kelkotna ana tou laitah hin, apupa, apa, alou, apaneopa, ti taute. Abraham in abol ji banga chun, vantil ho chu aga lamton in keng sop in a lhun ding chu aga som, aga kouvin ahi ti thu akimu pen chu chom hitale. Hilai point iga seidoh nom u chu, mi ho chun, Trinity pansatna nei ho chun, mi thum Abraham koma kila ahilem, hichang Pa, Chapa, Lhagao Theng hi chu lem atiuvin. Ahinla, anoi isim suh a ahile, Pa, Chapa, Lhagao ahilou dan dan chu kicheh tah in akimun ahi. Pakai chu Abraham masanga ading den in, Sodom Gomorrah suhset ding dan thu aseipeh in, Pathen toh Abraham chu akihou den lhon in. Hia chun chang 33 bung 18 isim nauva chun, Abraham henga kon chun Pakai chu ache pai tan, Abraham chu a in lama akile kit tai ti thu akimun. Chubana bung 19 chang 1 iga sim nauva chun, vantil teni chu nilhah lamin Sodom kho aga lhung lhon tan. Sodom kho a vantil te chu mi thum hitalou chu, mi khat, mi ni, sorry, mi ni bou hita, Lot te in a aga lhung a, le Sodom kho michonse hon ana asuhset got na chu. Hia chun loite ho, Bible thu hi khat le le hoilai ham khat mancha a hi doctrine ahilouva ahile Pathen chungchang thu seichit jeng thei hilouvin, Bible chu akoppi um cheh ahi jeh in, khat hilai asei chu hilanga iti asei em ti ivetto a, hitia chu imatto ding ahi jeh in, hilai Bible chang iga vetnauva kona chun, hung uvin tia pao sulamdang dinga ache a chun, akamcheng hung uvin ti jeng jongle, aga sulamdang a pao chom chom ga pensah a chu, Pakai ama changseh bou ahi ti akimu in, chubana Abraham henga hung mi thum hung jeng jongleu, hung ho chu Pa, Chapa, Lhagao Theng, Pathen thum tonsot mi ho chu hilouvin, Pathen ama changseh, Pathen khatseh Jehovah chu ahin, Elohim kitipa chu ahin, ama chun avantil mi ni hin puiya hungin, huteng le vantil hi Bible thulhung lui lang ivetna ahile, mihem ten vel tamtah Pakai tin jong ana kou jiuvin ahi. Hichun vantil jong mihem dingin Pakai tin aum jongle, Pakai kiti jouse chu Jehovah Pathen lele seina ahi deh poi, ti chu toh iga be nomin, hilai a hin Abraham henga chun Pakai ding denin, Pakai koma chun Abraham ading denin, akihou lhonin, Pakai chu chakon achedoh e. Ama vang vantil mi ni vang chu Sodom Gomorrah suse dinga chun ache paipai lhon tai. Chuti hi ahile, hoilai chu ham Trinity chu? Pathen chu itih lai khat ahin, semtil a kona thuphon chana Pathen chu khat bou ahin, ama chu khatseh bou. Tengle mihing thum chu ama a chu um hilouvin, ama joh chu jat chom chom mihing thum tam sanga tama jong kilah thei Pathen ahi. Hiche Pathen khat ti photchetna lai kon iga mu u chu nahet ding katahsan in, Pathen in phattheina boh hen lang, phat kit na ikimu kit masang se diuvin nabonchauvin chibai kaboh uvin ahi.